This is a day in the life of plastic surgeon Tae. Every morning he has a different schedule, but today he's waking up at 9 a.m. to get ready for an operation at 11 a.m. Tae lives in the suburbs of an area called Bangkok, and the commute to his hospital he'll be working at today will be quite long. Depending on traffic, it could take up to 40 minutes. Win. Hey, look, it's his son, Win. สวัสดีครับ Somehow he managed to get up earlier than usual. Day after taking a shower and brushing his teeth, Tae's going to spend a little time with his son before handing him over to the house nanny. เอาขึ้นมาไว้ข้างบนก่อนโอเค Okay, let's go to work. Oops. While he takes his 40-minute morning commute today, let's ask him a few questions. So Tae, how many patients do you have every week? I work at 2 clinics and 1 hospital. The hospital is here. I come here when I have my private case. The 2 clinics that I work are in Bangkok. So I go to those clinics on Wednesday, Thursday and Friday. Alright, looks like we finally arrived at the hospital. So the first thing Tae has to do before going to the procedure is to brief his patient. There are many steps before the surgery and he wants to ensure that his patient has taken these steps and he has to make sure that she knows the risks involved for the procedure. ครับวันนี้พร้อมแล้วผ่าตัดเนาะโอเคก็วันนี้เป็นการผ่าตัดทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกคอนเฟิร์มไซส์กันเป็นที่ขนาดเท่าไหร่จำได้ไหมเพราะว่าหน้าอก2ข้างมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับข้างหนึ่งก็ใส่ไซส์หนึ่งอีกข้างหนึ่งที่ใหญ่กว่าก็จะใส่ไซส์ที่เล็กกว่าเนาะโอเคตอนนี้งดข้าวงดน้ำมาเรียบร้อยเนาะครบ6ชั่วโมงนะครับเจาะเลือดตรวจร่างกายเช้านี้เรียบร้อยนะเอ็กซเรย์ปอดแล้วนะครับโอเคอนุญาตวาดรูปหน้าอกนิดนึงนะครับวาดเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวขึ้นห้องผ่าตัดได้เลยอนุญาตช่วยน้องเขานิดนึงครับนี่ก็ได้นะจ๊ะใช่ครับตึงใช่ไหมตึงน้ำเกลือดิข้างนี้คือข้างที่เนื้อเยอะกว่าใช่ตัวขึ้นนิดนึงได้ไหมครับ0.5 เซนนะครับเราต้องไปมีเลเซอร์ไหมคะหมอว่ารอยมันจะน้อยมากเลยเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งตอนหลังจากข้างที่เนื้อเยอะกว่านะครับเราจะใส่275นะครับส่วนข้างที่เนื้อน้อยเป็น295โอเคใส่เสื้อคลุมได้เลยมีอะไรกังวลมีอะไรสักถามไม่มีนะมีแค่แบบว่าหลักห้ามดูแลตัวเองแบบว่าห้ามกินอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวดูในวิดีโอที่หมอส่งให้แล้วนี่เนาะมีคลิปละเพราะมันจะมีรายละเอียดเยอะเนาะแต่ว่าเราผ่าตัด 11 โมงก็ยังมีทานยาฆ่าเชื้อ1 สัปดาห์นะครับแล้วก็ยาแก้ปวดจะมีตัวปกติเป็นพาราเซตามอลเป็นไทลีนอลเนี่ยส่วนซัพพอร์ตบาร์ก็ประมาณ 2-3 วันแล้วก็วัดไซส์หน้าอกตัวเองแล้วก็สั่งซื้อมาเนาะทำใจสบายๆไม่ต้องจริงๆพอเริ่มดมยาปุ๊บ ขั้นตอนทุกอย่างเสร็จ40 นาทีแล้วก็ไซส์ที่หนูเลือกมันไม่ได้ใหญ่มากมันไม่ได้ตึงไม่ปวดแน่นอนอาจจะแน่นๆเฉยๆผ่าตัดเรียกตัวนะครับ
เอาซิลิโคนให้ดูนะครับก็โมติว่ารุ่นมีชิปจะนิ่มใช่ไหมคะนิ่มแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็มีตัวเขาเรียกมี Q Inside ที่เราสามารถสแกนได้ว่าเป็นตัวนี้จริงๆโอเคอ่ะเดี๋ยวเจอกันข้างบนสวัสดีครับ So while Tay is changing, let's take a little tour of the operating room and the rooms right outside of it. As you can see, there are various machines and sterilizing stations. Everything is neatly organized and there's a huge emphasis on sterilization of equipment. Wow, that was fast! So this is the surgical area. We have to change our clothes. Okay. Yeah. สวัสดีครับห้องนี้ใช่ไหมครับสวัสดีครับกำลังรับเวรขึ้นมา Okay, so this is the operation room. As you can see, there is an operation table and the anesthesiology machine, which is when they make the patient to go to sleep. As you can see, many things with the green towel cover. It's sterile, so something that we need to be careful not to touch it, accidentally. Today we're going to do the breast augmentation. So Tay, what procedures do you specialize in? Yeah, I mainly do now is like breast surgery, liposuction for the whole body, and butt augmentation. Like I'm more expert around this area below. So what is the most challenging part of doing plastic surgery? When you do liposuction, when you put the silicone inside the body, it's not like this, but for the body part, you have to use a lot of retraction and you have to try to put the silicone in. That's why you need to exercise. I try to keep my body fit. How long does it usually take for a procedure? This one, right? Today is a breast augmentation, and normally, I'm very fast doing this, so 40 minutes, yeah. Can you walk us through some of the preparations for the surgery? Yeah, she will come in, and then the anesthesiologist will ask her some question about her health with the sleeping process, because she's gonna have a tube put down her throat, and the tube will deliver sleeping gas. She's not going to feel anything. I asked some of my patients before, they said they just feel like they went to a short nap. They have some dream and then they wake up, they have a new body already. Yeah. What are some of the most challenging things about dealing with the needs of your patients? You have to explain to them well about the possibility, how the result will come out, and their expectation. Because everything has to be reasonable as well. Like if someone doesn't have nose at all but want to have like very pointy nose like Caucasian, that is almost impossible. So you have to be honest to them. มาแล้วโอเคนั่งเลยครับมีกกนไหมมีนะโอเคไม่เป็นไรสไลด์ตัวขึ้นมาแล้วศีรษะอยู่ตรงนี้เลยครับเครียดไหมพอตื่นเต้นละคนไข้พอเริ่มขึ้นเตียงผ่าตัดก็จะตื่นเต้น Minutes prior from the operation, it dawned to me that it was very clear that everyone had their assigned role. The medical assistants were turning on the monitoring machines and prepping the patient, while the nurses were preparing the anesthesia. It was clear everyone knew exactly what they were doing, even without speaking. Alright, looks like Tay is also getting ready for his part. Almost every day. Ready? From the color-designated green towels laid out across the room to indicate sterilized equipment, and the medical assistants helping the surgeons put on their gear, it's clear sanitation is number one when it comes to the operating room. ดูน่ากลัวเลยใส่คนละไซส์นะตอนแกะโอเคสวอปนะฮะมีดมาครับก๊อซหน่อยครับ
กดไว้ก่อนพี่กดข้างเลือกไว้มาเส้นเพิ่มจี้55เลยครับกลัวเบิร์นเปลี่ยนจี้ดีกว่าเบิร์นเราต้องมานั่งแต่งแผลชาสักชั้นให้เขาดุดบิดอย่างนี้เราเปิด295มาก่อนจะใส่ข้างขวาก่อนนี่295หนึ่งข้าง295อีกข้างหนึ่งเอา275สวอปมานะใส่ตอนไหนก็ได้ให้เข้าทุกอย่างเลยพี่ยกเว้นกล่องมันเอาสติ๊กเกอร์ไว้โอเคตัดไหมกรรไกรอยู่ข้างพี่นะจะได้สบายไม่ต้องเขย่าขนาดนั้นหรอกครับซักชั่นถอดหัวมันนะไหนมาใหญ่แล้วโอเคดึงมุมนะครับร้อนเนาะข้างนั้นไหลสูงกว่าใช่ไหมก็ดูจากต่างกันนิดนึงเนาะโอเคพอได้ตึงเนี่ยโอเคถ่ายรูปหลังทำก่อนส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวพัน EB เลยไหมเราต้องออฟทิวกันเนาะโอ้เอามาโคบอลตรงนี้กันแล้วกันครับนี่หยุดจังใจต่อแล้วนะมือฉีดอันนี้ปิดไปนี้ So Tay, what are you doing now? It's called the operation note. Like what did you do to the patient, right? And I have to put all the details of the implant, what kind of implant, what size, which side we put in on this patient. And then I write down the home medication order that patient is going to take for the next week and come back for the stitch off 1 week after. เป็นไงบ้างครับปวดมากไหมมึนๆเนาะโอเคเดี๋ยวส่งรูปให้อีกทีนะครับในไลน์เนาะเก่งมาก Let's go talk to the family เรียบร้อยดีนะครับไปตามที่คาดการไว้เพราะว่าหน้าอกน้องสองข้างไม่เท่ากันครับข้างหนึ่งก็ใส่เล็กข้างหนึ่งใส่ใหญ่แต่ก็ยังเห็นความต่างอยู่หน่อยนึงหมอว่าถ้าเดินทางแบบกลับบ้านหรือว่าในกรุงเทพอะไรเงี้ยถ้าไปต่างจังหวัดรอสักประมาณ2 อาทิตย์ลงน้ำอะไรเงี้ยอย่าพึ่งลงน้ำนี่ประมาณเดือนหนึ่งอยู่ในห้อง recovery ครับห้องพักฟื้นตื่นดีหมอคุยละโอเคครับเรื่องหมดเลยบอกว่าไม่เป็นไรเขาบอกว่าก็รู้สึกแบบคอแห้งนิดนึงอะไรง่วงๆอยู่เดี๋ยวตื่นดีเดี๋ยวเขาคอลงมาไม่งั้นเดี๋ยวฤทธิ์ยาสลบมันยังอยู่เดี๋ยวรีบกลับเดี๋ยวเป็นลมเป็นอะไรเนาะโอเคเดี๋ยวก็ดูแล้วก็ตื่นดีได้ครับสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับ By the way, guys, I really have to thank Tay for letting me film a day in his life. His IG, Facebook, and YouTube channel are in the description below. Okay. It's gonna be like 30 minutes drive, depends on traffic. These are the medium-sized house. Wow. Okay. So right after arriving back at his house, the first thing Tay does is change.
After changing into a fresh set of clothes, it's time to play with his son, Win. Who asking? I know. Turn this on. Speak fluent Thai. น้องมีต้อง turn this on รอกันสิครับ One, two, Yeah. been a while since you done a workout. As always, thank you so much for joining me. This has been a day in the life of a plastic surgeon.